مساء الخير مشاهدينا، مرحبا بكم معنا في عدد جديد من photoshoot. كما كل عدد راح يكون معنا fashion designer وايضا makeup and hair artist. خلونا نتعرفوا على نجمة العدد لهذا الاسبوع. Hi guys, c'est Ewa, j'ai 24 وراني قبلت ال challenge تاع حصة photoshoot، so بقاو معنا. امور جليل هو fashion designer حلقة اليوم، يلا نشوفوا جاب لنا كتشكيلة. أمور الميك اب أصبح شيء ضروري في حياتنا اليومية، ولكن خطأ في تطبيقه قد يحول ال fresh beauty look إلى طبقات متراكمة. ديا راح تكون معنا اليوم في فقرة ال makeup artist. Hello, معكم دي artist, hair and makeup designer. أنايا je suis une jeune femme entrepreneur reconvertie. جيت من un domaine complètement différent. من صغري وانا نحب الماكياج. D'ailleurs كنت نماكيي بزاف les poupées ديالي. Je me suis reconvertie à ce métier pour m'adonner à ma passion. أنا مختصة في الماكياج و la coiffure artistique. D'ailleurs نحب نلعب les couleurs, les textures pour créer des illusions d'optique. Je suis spécialisée في le face painting. Pour le challenge تاع اليوم راح تكون معنا la drifteuse ايوا، وانا خيرت لها deux looks qui correspondent à sa personnalité. Le premier look, ça va être un travail graphique autour des yeux avec un eyeliner et une bouche complètement rouge. لشعرها, j'ai choisi une version rock, un chignon version banane avec une boucle que je vais enrouler sur le front ديالها. Pour le deuxième look, j'ai choisi de me concentrer plus على عينيها واخترت لها donc un smokey eyes avec un nude sur la bouche. Pour les cheveux, راح نخدمهم, je vais leur donner plus de texture, je vais les gaufrer, je vais créer une coque sur la tête et je vais les plaquer parfaitement sur les côtés pour une version un petit peu déjantée. Les filles, donc un petit conseil, donc je rappelle, pour réussir votre look smoky, il faut bien choisir les couleurs et les textures. وماشي obligé يكون كحل. Il peut être marron, il peut être prune ou gris. Donc à vous de jouer selon la morphologie de votre visage. Photographe اليوم معروف بحبه وبشغفه لل fashion والموضة، نخلوكم تكتشفوه. قاسي ولد عيسى مصور محترف، spécialiste photo de mode. كنت نخدم مع مجلة نسوية هنا في الجزائر، وعندي واحد العامين ولا 3 سنين وانا على حسابي الخاص. عندي الخبرة ديالي صافي أكثر من 10 سنين وانا مصور ونخدم في هذا المجال. درت عدة أعمال وعدة كيفاش نقولوا des expositions personnelles, individuelles et collectives. Malgré نخدم في les photos de mode, mais الصورة اللي نحبها بزاف هي les photos portraits. هي ندير l'appareil ديالي وندور في les villes، ولا نروح بزاف للصحراء، نروح بزاف بلاد قبائل. C'est mes deux sources d'inspiration. Mais الصورة اللي المكان ولا اللي vraiment qui m'a marqué هي ال voyage ديالي درتو للنيبال. J'ai fait des portraits là-bas et c'est une expérience qui a changé le cours de ma vie. ايوا تمارس رياضة ميكانيكية اللي هي drift. Ça fait plaisir parce que ما كاش بزاف نساء اللي يمارسوا هذه الرياضة. خيرنا لها un thème اللي يليق على ال look ديالها وعلى الرياضة تاعها، ومن بعد تشوفوا الصور.